che sto aspettare corona non perdono svegliate io sono ski e walk simone è ski io sono walk a te devo aggiungere su simman perchè non mi piace sono ski e walk qualcuno sa perchè l'hanno chiamato corona il virus te lo ti guardi foto va bene va bene signor maglio virus ho chiesto coronavirus perchè ho visto adriano mentre pitava a coca col cazzo in tiro il resto si ha generato lì un po' strano eh ma è andrea hachimi me l'avete rubato ce l'avevo eh lo so ma non c'è più non è possibile e come si fa l'arco devi trovare del tessuto cloth delle cloth 50 e poi del legno devo trovare cosa scusatemi stoffa erba erba l'avrei per terra mariuana lo sai esatto canapa la chiamiamo canapa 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 eccola tipo così dammi la canapa schizzo chi è che corre hey man hey man i'm friendly bro what's up yo man yo man ma mazza se ne vai in una tacca strano ci hanno distrutto le scale eh si ci hanno distrutto pure il cartello cosiddetto forza roma c'è c'è uno c'è uno c'è uno c'è uno Sto saltando, cazzo Il cartello, sì No, quell'altro, quello no, quello no Qua c'era un cartello bellissimo scritto Forza Roma, Forza Lupi E niente Chi è quello? Io, è il nostro vicino What's up? Yo, man Yo, man Yeah, don't worry What's your name? Jose Hey, bro Cos'è? Dai, io ne piccola dal testo, dai, io ne piccola dal testo Dai, io ne piccola dal testo, dai, io ne piccola, dai, io ne piccola No, no, no No, no, basta, rialziamo, non è uno scherzo No, basta, rialziamo Ti ho torto tutto un tanto Sorry, bro, my mistake Bro, my mistake Madonna, my mistake, Fra, ma quanto sei poco credibile a dire che hai sbagliato Ti hai dato, ti hai dato Oh, c'è uno qua Regà, è morto Giuseppe Non ben culo a me questo No, l'avete crepato Fra te c'ha un Una lancia Che lo trapassa La porta a parte Cioè, scusa, qual era il motivo? Vedi il mio codice 5, 5, 5, 6, 5 Ah, ah, ah Dove si stanno sparando? Ma che è? C'è uno col cucine, che gli ha detto il codice Ah, mi hanno sparato? A te No, a chi gli ha detto il codice? Tu hai messo dietro? Comunque no, non hanno sparato Ma, ma, tira, no, gun trap Avete messo una trappola dentro casa, regà Sì Ok C'è uno po' che messo Basta apprendere la line, sparisce Scusa Mi pare un po' troppo un flyer Una spiera dietro agli reni Scusa Hai un po' esagerato, secondo me Volevo tirarla vicino alla sua Ma quindi mo per armarsi decentemente in questo gioco Da lì a lì è distante Eh, se vuoi puoi pagarmi con la stessa moneta La lancia sta lì Ti andrea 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 L'ho scraftato, l'ho scraftato Tieni, mangia un po' che c'è un buco sui reni brutto proprio Tutto fatto male col bianco intorno Ma che è? Famo, se lo famo Ma finito le frecce Ma finito le frecce Ne è vero Guarda se ci devo morire, guarda se ci devo morire Do sta? Ok Date, date, date Eh T'ho morto raga Uccidilo Non c'ho niente No No vabbè Porco tu Arriva questo Mi spara tutto Scappa, scappa Mi lancia una lancia in testa E poi mi ammazza un cazzo di cane Grazie Mi hai preso in petto Ma che cazzo fa? Vabbè basta che ha più sempre Mi hai preso in petto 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 Mi hai preso in petto